Donna è mobile. Dat is doch Kunst. De Lüüd op'n Hamborger Dom, de wüllt keen Kunst. De wüllt sik amüseren. De Jungs von de Waterkant, die Gebrüder Waldt. Dat sünd de Snuten un Poten, dat is en fein Gericht. Affen un Boom, wat Schöners gifft dat nich. Smiekkohl un Klüten un denn en Köhler Kopp. Von nu af an blots bargop. Wi warrt berühmt. Hest du höört, woans de Lüüd lacht hebbt? Sie warrn Hamburger Weltstar. Eine hochkomische, dem Leben abgelauschte Szene schließt sich an die andere. Hitler is to'n Riekskanzler benöömt worrn. Wie heet Wolf? Du büst registreert. Fietje un Teetje sünd en Institutschoon. Und dann gingen wir so friedlich immer an der Wand lang. Alle drei so ganz gemütlich immer an der Wand lang. Zum Schutz der deutschen Volksseele hat die Reichskulturkammer das Lied vom Tüdelband zu deutschem Kulturgut erklärt. Wi maakt nu eerstmal Sluss. Daddel du. Böse Menschen haben zwar keine Lieder, aber sie nehmen sie sich einfach. Ik weet nich, wat ik opstahn kann. Dat is doch en Klacks för so'n Hamborger Jung, hè? Fietje? Fietje?